Mana? Dari mana itu belut? Nangkap. Om Yo mah susah ini gini juga nggak dapat. Mana? Video. Mana lihat? Lihat. Ketemu lagi bersama saya, bersama Haplong atau Herplong ya. Di sini saya akan ngevlog memancing belut atau ngurek bahasa Sundanya. Pokoknya setia terus masih bersama channelnya Ngurek TV, dan di sini saya ngurek. Mudah-mudahan dapat dapat belut yang besar. Dan di belakang saya juga ada yang sedang ngurek. Biar Halo guys, nih aku lagi mau ada cacingnya. Mudah-mudahan ada cacing. Nah, buka. Cacing. Alah, ayo iya. Ayo tama. Mana ini cacingnya? udah ya, enggak ada ya? Udah habis ya? Cuman satu. Yuk, kita ngurek aja sekarang yuk. Nyari belut. Oh, sawahnya tuh. Kita masukkan aja ke sini nih. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyari belut nih. Ajakan di mana? Ih gila, pengen kabur. Di sana itu si ayah eta saya beling. Santapan. Buat santapan belut naon atuh bahasa Sunda. Yuk, kita mancing. Ayo teman-teman. Ya. Yuk. Mau ikut sini? Yuk. Ya, ayo sini.
belum? Belum. Ini kalau ngorek harus ini. Jadi harus monyong. Awas, Jadi harus monyong. awas. Oke, awas. Jadi harus masukin ke dalam. Tuh. Kalau ada nanti gitu kalau ada. Mama, nanti kamu dimarahin. Ini dalam enggak? Enggak ada. Kamu. Iya, marah. Tentang aku pun. Belut. Tapi kecil. Itu masuk dalam. Jeruk pisang. Awas satu Dew. Dewi. Awas Dew. Dia tegang. Ini pasti menang. Pasti dapat. Aku udah bantuan. Misalnya habis di sini. Aku juga tuh. Ayo pulang. Masuk ke sini, Ke. Aduh. Wah, dapat.
Ini harus ekstra sabar ya, guys ya, harus ekstra sabar. Kita Udah harus dapat cacingnya. Dua. hati kita harus lea Ini saya goyang. mendapatkan sebongkah emas berlian. Untuk mendapatkan seekor kuyup belut, kita harus sabar. Lihat. Mana? Mana ya? Tidak asli. Ini itu. Ini enggak ada yang itu. Kalau ada pasti ada nyamut. Mungkin karena ininya terlalu kecil, kita ganti aja, guys. Kita ganti aja dengan yang baru. Maaf ya cacing, karena kamu itu biar menjadi cacing masuk surga kamu ya, karena dibikin sangkapan buat belut, dan belut juga akan masuk surga ya, karena kamu udah dimakan sama manusia. Aduh. Di mana? Itu video dapat belut. Mana? Dari mana itu belut? Nangkap. Om yo mah susah ini juga nggak dapat. Mana? Video. Mana lihat? Lihat dulu. Mati. Hah? Mati. Ya yang bau ih. Yang bau. Papa, ya. Ditarik guys. Tarik guys.
selebritis ngarah loba penggemar bikin aku sarea lamun jadi artis kuring mah da arek narsis coba lamun kuring eksis pastinya rebut selebritis lamun kuring jadi artis kuring arek ngabogohana artis rupa kuring dah henteu alus masa bodoh ada kuring artis lamun kuring jadi artis Jawa Barat hirup kuring pastina moal malarat lamun kuring jadi artis kota Kemang pasti loba awewe bakal kabandang artis kuring hayang jadi artis ngara jadi selebriti kuring hayang jadi artis kuring jadi panas teh hayang jadi artis ngarah jadi selebritis ngarah loba penggemar Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Siap. Siap. Siap.